Oke guys, selamat datang di channel gua. Kenalin gua Octavio. Dan di channel ini gua ngebahas berbagai kasus yang penuh misteri, tragis, dan tentunya menarik untuk dibahas ya. Sebelumnya gua mohon maaf apabila kualitas video ini masih belum cukup baik. Dan gua minta support kepada teman-teman semua agar channel ini dapat terus berkembang. Jadi di video ini gua akan membahas sebuah kasus, yaitu seorang kakek bunuh tetangga karena tersinggung suara batuk. Jadi seperti yang kita ketahui, batuk itu adalah hal yang manusiawi ya. Tapi berbeda dengan kakek di Jember, Jawa Timur ini, tepatnya di Dusun Damsaula, Desa Tegalrejo, Kecamatan Mayang. Di mana seorang kakek bernama Hasan menggorok leher tetangganya sendiri cuma gara-gara suara batuk. Jadi kasus ini terjadi sekitar 3 bulan yang lalu, tepatnya pada tanggal 2 Juli 2021, dan sempat menghebohkan warga setempat. Apa nih yang menyebabkan kakek ini tega berbuat keji, dan motifnya apa sehingga dia tega menghilangkan nyawa tetangganya? Langsung aja kita bahas ke kasusnya. Pada hari Jumat tanggal 2 Juli 2021, sekitar pukul 13.00, seorang pria bernama Misran, 50 tahun, sedang beristirahat di gazebo depan rumahnya bersama seorang teman yang bernama Karno. Mereka sedang istirahat ya pada saat itu, jadi lagi nyantai gitu, lagi ngopi, ngerokok. Dan kemudian pada sekitar pukul jam 14.00, teman Pak Misran ini yaitu Pak Karno pamit untuk pulang, dan sebelum pulang jadi Pak Karno ini sempat terbatuk gitu. Sehingga Hasan yang merupakan tersangka dalam kasus ini dan dia adalah tetangga dari Pak Misran, tiba-tiba datang menghampiri Pak Misran dan Pak Karno. Tapi pada saat itu belum terjadi apa-apa, karena Hasan ini hanya menyapa dan kemudian pulang lagi ke rumahnya. Jarak rumahnya juga cukup dekat, sekitar 20 meter dari rumah Pak Misran. Sebelumnya gue mau ngasih tahu informasi dari para warga sekitar nih tentang latar belakang tersangka. Menurut keterangan warga, si Hasan ini termasuk orang yang temperamental dan tertutup gitu di lingkungan sosial. Jadi yang nggak pernah ngumpul sama masyarakat gitu. Juga ada sifat aneh dari si Hasan ini, dimana ketika dia mendengar orang batuk, Hasan ini langsung terpancing emosinya. Bahkan beberapa kali sempat menodongkan celurit gitu kalau ada dengar orang batuk. Jadi semacam gangguan emosi gitu loh. Oke, lanjut. Setelah nggak ada apa-apa lagi, tentu saja Pak Karno ini akhirnya pulang ya. Dan ketika Pak Karno ini berjalan pulang, itu dia sempat berpapasan dengan si Hasan. Saat itu si Hasan ini berjalan ke arah Pak Misran sambil membawa celurit. Dan kemudian Pak Karno juga sempat menyapa dan sempat juga nanya gitu sama si Hasan ini, mau kemana Pak? Kok bawa celurit gitu? Dan si Hasan ini pun pada saat itu jawab kalau dia mau ke sawah gitu. Dan akhirnya Pak Karno berlanjut pulang. Namun setelah itu ternyata Hasan ini menghampiri Pak Misran dengan membawa celurit nih di tangan sebelah kirinya. Dan anehnya sebelum dia membunuh korban, dia minta maaf dulu gitu sama Pak Misran. Aneh kan? Dia bilang, minta maaf ya yang sebesar-besarnya, mungkin ada salah. Kemudian Pak Misran yang pada saat itu lagi duduk, heran dan langsung berdiri gitu. Loh, apa kok sampean minta maaf ke saya? Dan dijawab sama si Hasan ini, ya saya minta maaf nih, ada salah. Dan dijawab lagi sama Pak Misran, sampean kok bawa sajam? Saya nggak takut. Dan di depan gazebo tempat kejadian ini kan rumahnya Pak Misran ya. Dan kebetulan ketika dia ngeliat ke arah rumahnya, di teras rumahnya itu ada istrinya yang lagi duduk gitu. Dan Pak Misran pun ngomong gitu dari jauh ke istrinya, "Dek, tolong teleponkan." Nah, pada saat itu celurit yang ada di tangan kiri si tersangka ini langsung dipindahkan ya ke tangan kanan. Dan pas ketika setelah Pak Misran ini ngomong, "Tolong teleponkan," saat itulah si Hasan ini ngebacok lehernya korban. Dan ketika dibacok itu korban sempat megang si tersangka, dan kemudian tersangka ini ngedorong si korban ke jurang kecil di sebelah gazebo yang ada di sana sampai keduanya jatuh ke jurang itu. Dan di jurang itu si tersangka ini juga kembali ngebacok si korban dan mengenai lengan si korban. Dan baru setelahnya ada datang seorang warga yang berusaha mengambil celurit dari tersangka. Pada akhirnya juga datang nih para warga untuk ngebantu si korban. Kemudian
Setelah mendapat laporan, polisi akhirnya datang ke tempat kejadian dan ditemukan si korban sudah tergeletak di jurang samping gazebo tersebut. Dan petugas dibantu warga berusaha menyelamatkan si korban ya tentunya. Namun pada akhirnya nyawa korban tidak terselamatkan dan menghembuskan nafas terakhir dalam perjalanan menuju puskesmas. Sedangkan si tersangka sendiri setelah kejadian tersebut langsung berjalan pulang dengan santai dengan kondisi baju bersimbah darah. Teman-teman bisa lihat di video ini nih. Emang nggak otak gitu loh. Kemudian tentu saja polisi menangkap si pelaku yang ternyata ketika ditangkap pelaku ini sedang duduk santai gitu di depan rumahnya kayak nggak ada masalah gitu, seakan nggak terjadi apa-apa. Padahal dia baru ngebunuh orang loh, tetangganya sendiri lagi. Dan kemudian kasus ini pun ditangani oleh kepolisian dan si tersangka saat ini mendekam di Mapolsek Mayang. Nah, kemudian hasil investigasi kasus ini terungkaplah bahwa motif pelaku ini adalah emosi karena mendengar suara batuk. Dan ternyata Pak Misran yang merupakan korban ini adalah korban salah sasaran. Karena yang batuk pada saat itu adalah Pak Karno, yaitu temannya Pak Misran. Nah, miris kan? Sudahlah motifnya cuma gara-gara batuk, kemudian salah orang lagi, ya Allah. Dan untuk Pak Karno tentu aja nggak bersalah ya, karena batuk itu memang manusiawi gitu loh. Hanya saja mungkin pada saat itu takdir berkata lain, dan kita doakan semoga Pak Misran ini amal ibadahnya diterima di sisi Allah dan keluarga yang ditinggalkan tabah ya. Nah, pada saat interogasi si tersangka ini nggak menunjukkan sama sekali wajah penyesalan gitu. Bahkan dia sempat tertawa pada saat diinterogasi. Hahaha. Gitu. Padahal habis ngebunuh orang, tetangganya sendiri. Creepy nggak sih ketawanya kalau kayak gitu? Kayak ada gangguan jiwa gitu loh. Kayaknya benar-benar sakit sih orang ini. Nah, kemudian ada fakta yang terungkap nih, bahwa kejadian ini bukan pertama kali si tersangka menghilangkan nyawa seseorang karena batuk. Karena pada tahun 1981, si tersangka ini juga pernah menghilangkan nyawa seseorang dengan motif yang sama. Dan pada saat itu dihukum 10 tahun penjara. Nah, seorang psikolog dari Universitas Jember menyebut pembunuhan ini dipicu oleh pengalaman traumatis yang didukung oleh sifat tertutup hingga membuatnya mudah tersinggung. Psikolog tersebut juga menyampaikan bahwa pelaku tersebut bisa saja mengalami gangguan emosional yang disebut delirium. Nih, ingat ya, delirium. Yang secara singkatnya merupakan gangguan psikologi yang mengakibatkan pengidap penyakit ini gampang terpicu secara emosional oleh lingkungan dan cenderung menyakiti. Hati-hati nih, untuk lo semua yang punya tetangga dengan ciri-ciri seperti ini, hati-hati ya, bisa aja tetangga kalian mengidap delirium ini. Atau jangan-jangan teman-teman yang nonton video ini ada yang mengidap ciri-ciri seperti ini nih. Hati-hati ya. Jadi untuk pelaku sendiri dijerat dengan pasal 30 KUHP, pasal 338 tentang pembunuhan berencana dan ancamannya adalah hukuman mati atau hukuman seumur hidup. Penjara seumur hidup. Jadi untuk teman-teman yang gampang tersinggung itu loh, kalau bisa jangan sampai melakukan tindak kekerasan ya, karena hukumnya nggak main-main ini loh. Kalau nggak di penjara seumur hidup, hukuman mati. Hati-hati. Jadi selebihnya kita percayakan kasus ini kepada pihak kepolisian ya. Dan untuk kasus ini baru sampai sini perkembangannya, dan gua tutup aja ya. Sebelumnya gue mohon maaf apabila terdapat kesalahan penyampaian nama, tempat, atau informasi. Dan terima kasih ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.